Düşünsenize, tarihin en büyük figürlerinden biri olan Musa peygamberin gençliğinde ona akıl hocalığı yapmış, ona eğitmiş bir adam var. Peki ama kimdi bu adam? İbrahimi dinlerin ortak tarihinde yer alan, ancak metinlerde birbirinden tamamen farklı iki karaktere bürünen bu gizemli figürü masaya yatırdığımız yeni analizimize hoş geldiniz. Üç büyük dinin de kaynaklarına inerek aynı tarihi figürün nasıl bu kadar farklı şekillerde anılabildiğini adım adım inceleyeceğiz. Lafa hiç uzatmadan o can alıcı soruyu sorarak hemen sadede gelelim. Meselenin tam kalbine iniyoruz. Musa'nın bu akıl hocası gerçekte kimdi? Sadece pratik ve iyi tavsiyeler veren, kendi halinde barışçıl bir din adamı mı, yoksa kendi halkı korkunç bir ateş bulutuyla yeryüzünden silinmiş, kıyametvari bir uyarıcı, büyük ve efsanevi bir peygamber mi? Bakın, Yahudi-Hristiyan geleneğinin o sakin idari danışmanıyla İslami geleneğin tavizsiz peygamberi arasındaki bu keskin zıtlık, bizi kelimenin tam anlamıyla tarihin en ilginç teolojik gizemlerinden birine götürüyor. Hikayemizin kökenlerine, yani iki farklı anlatının tek bir noktada buluştuğu o meşhur kesişime, Musa'nın gizemli kayınpederiyle ilk karşılaştığı anlara gidelim. Her şey Musa'nın Mısır'dan, Firavun'un zulmünden kaçıp Midyan'da bir su kuyusunun başında yaşlı, bilge bir adamla karşılaşmasıyla başlıyor. Temel gerçekleri yan yana koyduğumuzda tek bir ismin nasıl iki devasa anlatıya bölündüğünü çok net görebiliriz. Yahudi ve Hristiyan kaynaklarında bu figür karşımıza Yitro ismiyle, yani Midyanlı bir kahin, bir rahip olarak çıkıyor. İslami kaynaklara baktığımızda ise ismi, şuayb ve ünvanı çok daha görkemli, peygamberlerin hatibi. Ortak olan tek şey Musa'nın kayınpederi olmaları. Aynı adam, iki bambaşka profil. Tabii kaynaklara biraz daha derinden baktığımızda inanılmaz çarpıcı detaylarda yakalıyoruz. Mesela ünlü tarihçi Taberi'nin aktardığı kayıtlara göre, kadim metinlerde halkının ona "biz seni aramızda zayıf olarak görüyoruz" demesi aslında sıradan bir hakaret değil, fiziksel bir duruma işaret ediyor olabilir. Alimler arasında harika bir tarihi tartışma var. Buradaki zayıflık kelimesi, acaba Şuayb'ın anadan doğma kör olmasına veya gözlerinin gerçekten çok zayıf görmesine mi atıf yapıyor? Gerçekten büyüleyici bir detay. Peki rotamızı önce Yahudi ve Hristiyan perspektifine çevirelim ve Kitab-ı Mukaddes'teki Yitro'ya, yani Midyan kahini profiline bir yakından bakalım. Bu anlatıya göre karşımızdaki adam bir devrimci falan değil, son derece bilge, sakin bir yönetici. Tevrat'ta Yitro tamamen destekleyici, arka planda duran bir rolde. Musa'yı çölde ziyaret ediyor, İsrail'in tanrısına övgüler düzüyor ve kurbanlar sunuyor. Asıl ilginç olan, Musa'ya halkını yönetirken işleri nasıl delege edeceği, sistemi nasıl daha iyi organize edeceği konusunda harika bir idari danışmanlık yapması. Görevini bitiriyor ve kendi topraklarına kavgasız gürültüsüz, sessizce geri dönüyor. Metinler bize bu iki isim arasında tam 10 yıllık bir anlaşma olduğunu gösteriyor. Musa, kayınpederi Yitro'nun sürülerini gütmek için Midyan'da tam 10 yıl geçiriyor. Ve burada çok estetik bir detay var. Bu sürünün tamamen simsiyah yapağlı, çok güzel koyunlardan oluştuğu rivayet edilir. Musa o ıssız ve sessiz kırlarda o siyah koyunları güderken zaman harcamıyordu aslında. Ruhsal olarak kendi büyük peygamberlik görevine, yani Firavun ile yapacağı o büyük hesaplaşmaya hazırlanıyordu. Şimdi madalyonun diğer yüzüne geçiyoruz. Kur'an'daki Şuayb peygamber anlatısına, yani peygamberlerin hatibine. İşte burada işler kelimenin tam anlamıyla yön değiştiriyor. İslami kaynaklara geçtiğimiz an, o bilge ve sessiz danışman figürü tamamen kayboluyor. Onun yerine yozlaşmış bir toplumu uyarmak, onları ıslah etmek için gönderilmiş büyük ve savaşçı bir peygamber geliyor. Bir yanda Tanrı'yı öven, damadını kutsayıp sahneden usulca çekilen Yitro var, diğer yanda ise Midyan'da kalan, toplumsal çürümüşlüğe karşı meydanlarda ateşli nutuklar atan ve sonunda kendi halkının kıyametine bizzat tanıklık eden Şuayb peygamber var. Bu, teolojik anlamda gerçekten muazzam bir gerilim. Şuayb peygamber, halkına o meşhur ve ateşli çağrısını bıkmadan usanmadan yapıyor. "Ey kavmim, Allah'a ibadet edin, sizin için ondan başka ilah yoktur." Kaynaklar, Şuayb'ın insanları ikna etme konusundaki o muazzam yeteneğinden dolayı ona çok prestijli bir ünvan verildiğini söyler. Hatibul Enbiya, yani peygamberlerin hatibi, içlerindeki en usta, en etkili konuşmacı. Peki neydi bu halkın asıl problemi? Medyen ve Eyki halkı neden bu kadar yozlaşmıştı? Gelin bu zengin toplumun günahlarına bir bakalım. İslami tefsirciler, Medyen halkı ile
Eyke yani ormanlık bölge halkının aynı topluluk mu yoksa iki farklı grup mu olduğunu hep tartışa gelmiştir. Ama kesin olan tek bir şey var. Aşırı bir toplumsal çürüme. Bakın İslami metinler bu halkı sadece çok tanrıcılıkları yüzünden eleştirmiyor. Odaklı çok net ekonomik suçlar var. Ölçü ve tartıda göz göre göre hile yapıyorlar, ticaret yollarını kesiyorlar, insanların mallarını gasp ediyorlar, inanılmaz bir refah ve zenginlik içinde yüzüyorlar ama bu servet onları başkalarına acımasızca ezen, yozlaşmış bir şebekeye dönüştürmüş. Ve bu kibirli halk ne yapıyor dersiniz? Şuayb peygamberin o harika hitabetine, tüm o uyarılarına rağmen yola gelmek yerine ona küstahça meydan okuyorlar. Eğer söylediklerinde doğruysan diyorlar, hadi üzerimize gökten parçalar düşür de görelim. Uyarılardan ders çıkarmak bir yana, kelimenin tam anlamıyla ilahi gazabı kendi üzerlerine, kendi elleriyle davet ediyorlar. İnanılmaz bir kibir, öyle değil mi? Ve tabii o kibrin bedeli ağır oluyor. Gölge günü azabı denilen o korkunç son ve ateş yağmuru başlıyor. Teberi ve İbn Abbas'ın tarihi kayıtlarına göre ilahi ceza öyle bir anda inmiyor, psikolojik olarak adım adım tırmanan bir dehşet bu. Önce evlerin içine kadar işleyen, nefes kesici, insanı boğan bir sıcaklık dalgası başlıyor. Halk sıcaktan dayanamayıp evleri terk edip çöllere dökülüyor. Derken gökyüzünde serinletici bir gölge sunan devasa bir bulut beliriyor. Herkes kurtulduk umuduyla koşa koşa o bulutun altında toplanıyor. Ama aslında bu ölümcül bir tuzak. O serinlik bekledikleri buluttan bir anda üzerlerine yıkıcı, devasa bir ateş yağmuru boşalıyor. Sadece ateş yağmuru da değil. Kur'an ayetleri felaketin boyutunu öyle bir tarif ediyor ki kanınız donar. Ateşin ardından korkunç şiddetli bir deprem vuruyor. Tüm bölgeyi paramparça eden, kulakları sağır edici bir ses duyuluyor. O kadar büyük bir yıkım ki bu, o zengin, o kibirli ve yenilmez sanılan toplum evlerinde dizüstü çöküp kalıyor. Sanki orada hiçbir medeniyet kurmamışlar, o coğrafyada hiç var olmamışlar gibi tamamen yeryüzünden kazınıp haritadan siliniyorlar. Tabii her kıyamet hikayesinde olduğu gibi burada da hayatta kalanlar var. Bu muazzam yıkımdan kurtulan Şuayb peygamber ve ona inanan o küçük sadık grup oradan ayrılıyor. Kaynaklara göre yeni rotaları Mekke. Gözleri artık iyice zayıflamış olan bu bilgi adamın inancın en kıdemli temsilcisi olarak 140 yaşına kadar hayatını Mekke'de sürdürdüğü ve orada vefat ettiği rivayet ediliyor. Şimdi tüm bu duyduklarımızın ardından en başa dönelim ve o can alıcı soruyu tekrar soralım. Nasıl oluyor da ortak, kadim tarihimizden kopup gelen tek bir figür, bir gelenekte kendi köşesinde sakin ve barışçıl idari bir danışman olarak hizmet ederken, diğer bir gelenekte koca bir toplumu yakan ateşli bir kıyamet habercisine dönüşebiliyor? Bu zıtlık sadece tarihi bir detay değil, farklı inanç sistemlerinin ortak hatıralarımızı nasıl şekillendirdiği ve onlara nasıl yepyeni anlamlar yüklediği konusunda bize çok şey anlatıyor. Bunun üzerine düşünmeye değer değil mi? Gerçeğin ve tarihin peşinden gitmeye devam etmeniz dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.